Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. CPM, IPFT, BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno lamsogo. Lamsogo, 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 lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Medatil chini BJP ni booth president ni mung masing khamu. Minisa Jamatia, bung tinio 45 families, 125 voters, tinio Tipra Motha Maharaj ni netritwo thanghani mario bung phaiye chubachu riphaikha. Bro tinio khatungye phaimo hinkhe Tipra Motha ni sara le, bo Tripura rajyo le trele mwthangjaya Tiprasa rokno le hiye bung. Bro sisa phaimo pandao tinio 45 poribar, 125 voter bo twiye tin, takurok twiye tin than mario bung phung phaiha. Ang bungno so khe chini joto Tiprasa tinio phaiye surrender riphainai rok hamjao, lamsao khabai khubai khiye. Khakchangha noni hoiteno, noni bode khasimung phaimo baino chwng Tiprasa rok umorni tei khukmo mainai ang asa khio. Khakchango khe nok borokno kok thaya thani sungdi. Ang lukurokno samchu, tinio chini Tiprasa rok tini 45 families, 125 voter, je Maharaj no ha ye, sudu Maharaj no ya, sak sak no ha ye. Ang jodi se rugi hinkhe ang se doctor mani anai. Tiprasa ni hoite tini Tipra rajyo ang thang tongnai khe ang niji se odhikar ang se khorang tisa nanai. Abo jinis tano chini CF rok phaya. Borok rege te oinono party tongnai rok ang koyo, hat jur khiye. Phari takhurok, tre party bo thik ase nini political rights, nini democracy ni country nini jekuno vote, bo nung join khe mani party join nini odhikar tongo. Arpho, tre bibhinno party hingle nung Tiprasa rok thang ya. Ekmatro chwng thang ni khe chwng thang nanai. Abo thang lama botwi dol tong khe Maharaj Pradyot Kishore, Maharaj Pradyot Kishore ni party ni mung mai khe no Tipra Motha, aro no phai phai di takhurok chwng thang tongnai khe chwng thang nango. Thang hang khe je thangnai bono ai kok makjak, phaito Tiprasa rok jotono Maharaj chuba phai di ang kabo khakchang.